Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Sentro di Guia i Bida Saludabel ta un sentro ku ta duna tratamentunan natural pa hendenan ku tin problema ku salú, manera kanser, mal sirkulashon, artritis, doló di wesu, diabetes i tambe preshon altu. Kon nos ta duna nos tratamentunan? Nos ta hasi uso di yerbanan medisinal, hopi awa i tambe suplimentunan natural. Pa mas informashon i sita, yama nos na Sentro di Guia i Bida Saludabel na sinku 28 6 8 sero kuater òf email nos na kbsnatural at hotmail dòt kòm. Sentro di Guia i Bida Saludabel t'e solushon pa bo problema di salú. Pan p'e kambio, promé ku talar problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Juli special? No no no! Super special! Un dieta balansá! Garlic salada, fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Bo salú ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Stop di kibra bo kabes ku printmentu, ku printer, ku ink. Kòrsou, spesialmente Brievengat, Vestra, online printing and more. Afir, atri, pretu ku blanku, di koló, tur dos banda tambe ta posibel. Pas foto, business card, riba un kopi, flené, pen, tambe riba un pechi. Vestra, online printing and more. Yama nos òf app nos sinku 23 97 43. Delivery tambe ta posibel. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app seis seis 43 sinku seis tres. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un 18, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, wèl, abo tambe ta invitá. Sí, un bon tardi na tur vidente oyentenan di Solucion TV. Nos ta hopi kontentu despues di basta dia ku bo soporte ei huntu ku nos den e programa Diálogo Universal presentá pa boso sirbidor mi persona Edward Janga. Tambe semper bai nos tin un invitado spesial i awe tardi nos tin nos ruman Chofi Mateo. ku ta e invitado spesial awe tardi huntu ku nos ruman Edmond Isidora. Boise kende ta maneha e parti di kamera i tambe e pantaya. Pues nos ta hopi kontentu ku awe tardi un bia mas nos por ta den e programa Diálogo Universal kual mi a intitul'el Konosementu i Komprendementu di wòrdu di loke ta wòrdu yamá katedral. Di manera semper promé ku nos bai den e parti dje programa nos ta kuminsá ku un palabra di orashon i den e kaso aki semper bai hopi be òf mayoria bia nos ta duna e invitado e oportunidat pa habri ku un palabra di orashon. Enton awe tardi nos ruman Jovi Mateo abo tin e oportunidat pa habri ku un palabra di oracion. Yes, danki. Un felis tardi tambe na nos videovidentenan, tambe na nos radio oyentenan. Tambe ta un placer un bia mas mi por ta den e programa Dialogo Universal. Anto awe a bisa nos deseo ta pa nos kada uno por yega na ricibi tur locual cu Dios tin pa kada un di nos. Anto al final e meta di Dios ta pa yega na forma caracternan p'e Reino di Cielo. Ok, ke palabranan aki nos ke pidi nos kada uno pa nos por bai den un palabra orashon. Laga nos resa. Nos Tata ku ta na shelu, nos poderoso Dios, grandi ta bo nòmber, Dios poderoso bo ta. Abo ta e úniko Rei i Salbador ku nos kada un mester. I awe tardi nos ke pidi bo, Señor, pa bo duna nos di e lus di bo Palabra pa asina kada un di nos por risibí tur lokual ku shelu tin pa nos, Señor. Pa bo por impartí e sabiduria i komprendementu ku al final por kontribuí Pa nos kada un por yega na ta vensiendo piká. Pa kada un por yega na vense nos debilidatnan i mas ku tur kos pa nos por rekonosé tempu ku nos ta bibando den Señor i pa nos por hasi Señor kaso i ta alertá i prepará manera bo palabra ta ilustrá nos pa asina nos por topa ku bo. Pasobra bo a bisa nos un pueblo Señor ku no tin konosementu lo bai pèrdí. I al final Señor abo ke pa nos por risibí e konosementu di bo pa al final nos kada unu por yega na e salbashon eterno, ta nos rogamentu i pidimentu den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Aleluya. Masha masha danki ruman Jofi. Hopi kontentu ku bo tambe por ta den e programa awe tardi huntu ku mi. Thank you. Di manera nos a intitulá e programa Radio Vidente Oyentenan di Solucion TV, Konosementu i komprendementu di loke ta wòrdu yamá katedral. Sí. Histórikamente katedralnan tin hopi balor turístiko. E paisnan na unda nan ta ubiká, manera na Paris, Louvre de Sevilla, Spaña, Norte Dame, Paris, i San Pedro, etcétera, etcétera. Ku e katedralnan a bira un atrakshon rekonosé pa UNESCO, UNICEF, komo patrimonio mundial tambe. Kiko realmente ta un katedral i kiko e palabra katedral ta nifiká? Wèl, simbólikamente katedral ta nifiká sabiduria, iluminashon spiritual. Sinembargo, e ta tambe un iglesia grandi romano katóliko ku ta nifiká katóliko ku ta nifiká universal, kaminda obispunan ta sirbi komo vikario i konferensianan episkopal por tuma lugá komo òrdu papal di Vatikano, kual nòmber katedral ta nifiká trono di outoridat. Esei ta e máksimo nòmber pa katedral. Sinembargo, simbólikamente e ta sabiduria, e ta iluminashon spiritual, etcétera. Pero katedral ta nifiká trono di outoridat. P'esei laga nos abri nos Beibel e ora den buki di Revelashon. 13, unu te ku kuater. E ta bisa, I e tabata pará riba Santu kantu di laman, i mi a mira un bestia ta subi sali for di den laman, i e tabata tin dies kachu i shete kabes, i riba su kachunan tabata tin dies diadema, i riba su kabesnan tabata tin nòmbernan di blasfemia. Mi ke pa nos komprondé ku Revelashon ta wòrdu skibí hopi be den un forma simbóliko. Pero na versíkulo 12 ta bisa bon kla, I e bestia ku mi a mira tabata manera un leopardo, i su pianan tabata manera pia di ber, i su boka manera boka di leon, i e dragon a dun'é poder i su trono i gran outoridat. Akinan nos ta mira e palabra trono, poder i gran outoridat ta presentá. I mi a mira un di su kabesnan komo si fuera esaki a wòrdu heridá pa muri, i su herida fatal ta wòrdu kurá, i henter tera a keda asombrá i a sigui tras dje bestia. Versíkulo kuater ta bisa, I nan a adorá e dragon, pasobra e a duna su outoridat i trono na e bestia. I nan a adorá e bestia, bisando, Ta ken ta manera e bestia, i ken ta kapas pa hasi guera kontra dje? Bestia, pa nos vidente oyentenan por komprondé, ta nifiká, di akuerdo ku Daniel shete diesshete, kuater bestianan grandi ku tabata subi fo'i den awa, ku ta kuater rei ku lo lanta òf reino for di tera, di kual Roma Tabata e di kuater reino, kuminsando ku e leon, ber, leopardo, yega na e bestia ku no tabata tin bestia pa deskribié, kual ta símbolo di e Imperio Romano. Sinembargo, den dies trese ora ei e ta bai leopardo, ber, kaminda e ta bai te na leon ku ta esun ku ta tei promé. Anto e ora ei nos tin di wak den e buki di Revelashon 13, dos i tambe Daniel shete, tres. E ta bisa, E bestia ku mi a mira tabata manera un leopardo, i su pianan tabata manera pia di ber, i su boka tabata manera boka di leon. E dragon a dun'é su poder i su trono i gran outoridat. Daniel shete tres ta bisa e kuater bestia grandi tabata subi sali for di laman, kada un tabata diferente for di otro. E promé tabata tabata manera un leon i tabata tin halanan di águila. Mi a sigui wak te ora su halanan a wòrdu ranká afó. I el a wòrdu hisá for di suela i poné riba su dos pianan manera hende. Tambe a wòrdu duná na dje un mente humano. I mi a mira un otro bestia, e di dos, ku tabata parse un ber. E tabata sintá riba un banda i e tabata tin tres repchi den su boka entre su djentenan. Asina nan a bis'é lanta i devorá hopi karni. Despues di esaki mi a sigui wak i mira, un otro bestia, e di tres, ku tabata parse un leopardo, ku tabata tin kuater ala riba su lomba, i tambe e bestia tabata tin kuater kabes, i dominio a wòrdu duná na dje. Despues di esaki, mi a sigui wak den vishonnan di anochi i ata e di kuater besta spantoso, teribel, sumamente fuerte i tabata tin djentenan grandi di heru. El a devorá i garna ku su pianan el a trapa loke a keda. I e tabata diferente for di tur e bestianan ku tabata promé kuné. E tabata tin dies kachu. Anto historia ta di e imperionan. di e Imperio Romano ta mustra kambio ku a bin den su reinado imperial. Te akinan mi ta wanta un ratu pa mi mira kiko Chofi por splika un tiki di e kuater bestianan. E kuater bestianan ta sali fo'i awa, manera Daniel ta splik'el, anto nan ta kuater imperio ku a dominá mundu. Si, nan a bisa, mi ta kumenta djis un tiki mas promé pa nos riba e parti di katedral ku nos a wak tambe ku ta mustra e trono di outoridat. Anto nan a bisa, hopi bia nos ta para ketu ku foral nan a bisa ántes nòmber, kada un nòmber ku wòrdu duná na algu tin un nifikashon. Ke men, nòmber no ta gewoon wòrdu duná gewoon djis pa duna. Kontrario manera awe un hende ta gewoon duna nòmber djis pa duna. Anto dor ku nos tin e konsepto ku gewoon Ya ta gewoon un nòmber. Nos ta pensa ku tur e nòmbernan ku tin ta gewoon djis un nòmber, pero kada un nòmber ta deskribí eigentlik karakterístika d'e kos ku risibí e nòmber. Amen. Ken den kaso ku bo wak katedral, ku a wòrdu menshoná na komienso, ta mustra bo trono di outoridat. Di ken e outoridat ta bini? Esei ta un un pregunta Bon bon. un pregunta hopi importante. Anto nan a bisa, Kiko, kiko mi ta mira akinan? So mi kue den Revelashon diestres nos ta mira ke ta menshoná e mesun kos. Pero e ta bisa, E dragon a dun'é su trono i outoridat. Awor, si nos wak un ratu, Beibel ta bisa nos ku Diabel ta kiko? Gobernador di e mundu aki. Ke men, si tin un hende tin un trono aki bou i e tin outoridat aki bou riba tera, E trono i outoridat no ta di Dios. So, Hesus a bisa kinan, Ami no ta djaki. Si mi reino tabata djaki, mashora e angelnan tur lo a bini. Ke men di, nos ta mira atrobe kon Hesus ta mustra nos ku su reino no ta djaki. Ke el a bin bin? El a bin buska esnan ku ta parti di e reino pa nos bai konta den Herusalèm selestial. Awor, kiko mi ta mira kinan? Pa mi por kana yega na e parti di e bestianan. Lokual mi ta mira aki na un paralèl, pasobra si mi wak, Beibel ta mustra nos Hesus, e ta bisa bo, Hesus ta bisa den Juan dieskuater seis, ta bisa, Ningun hende no por yega serka e Tata si no ta pa medio di mi. Amen. Pa nos duna adorashon na e Tata, ke tin ku hasi? Bai atraves di Hesus. Pa nos haña pordon, tur kos tin bai atraves di Hesus. Amen. E, e Tata ta bisa ku den dje, den Hesus, e ta bisa bo tin bida, den ken? Riba dje e mes tin bida. Kiko bo ta wak? Bo ta haña di otro un banda un poder tambe ta bisa bo e ta risibí adorashon atraves di ken? Atraves di e bestia. Ke men e ta ta risibí. Atraves di e dragon. No, pero mi ke men di Ah. atraves di e bestia e dragon ta risibí adorashon. Amen. So e ta bisa bo ora e hendenan adorá e bestia ta meskos ku te dragonnan ta adorá. Amen. So te Aleluya. dragon a instrumento. Meskos mi kue pa Hesus e ta mustra bo mes ke men ora nos duna adorashon ta e Tata ta risibié. Amen. Anto kiko bo ta mira kinan? Bo ta mira kon e enemigu den tur área e ta purba kopia kos. Anto ki bo ta mira ora ei? Manera e Beibel ta bisa nos, konosiendo e komienso i e fin for di inisio, el a mustra nos tur e diferente reinonan kual nos a wak den Daniel diestres, sorry, Daniel diestres no, Revelashon diestres, Daniel shete ku ta kue Babilonia na promé lugá, despues ta kue Imperio Medo Persia. Medio Persia, sorry, despues Grecia, despues nos ta haña e Imperio Romano, kual ta bin sali un kachu chikitu for di dje, Amen. ku palabranan di blasfemia kual segun nos ta bai nos ta bai sigui riba dje. Hopi danki Jofi, evidente oyentenan, loke Jofi a bisa ta berdad, so Hesus a bisa tambe den San Juan dieskuater trinta ku e prens dje mundu ki ta bini, Exactamente. anto den mi e n tin nada. E n tin nada, korekto. Dus. Men si un e ta en outoridat, ta di e prens. Ta di e prens dje mundu. Amen. Anto e ora nos ta bai na Daniel shete, shete i ocho ta bisa, Despues di esaki mi a sigui wak den vishonnan di anochi, I ata e di kuater bestia tabata spantoso, teribel i sumamente fuerte, e tabata tin djente grandi di heru, el a devorá i garna ku su pianan, el a trapa loke a keda. I e tabata diferente for di tur e bestianan. Amen. E tabata diferente for tur e reinonan ku ta tin promé kuné, imperial, ku tabata promé kuné. I e tabata tin tambe dies kachu. Miéntras ku mi tabata kontemplá e kachunan, ata un otro un kachu a sali meimei di nan, i tres di e promé kachunan a wòrdu ranká ku rais. Ku tur su dilanti i ata e kachu aki tabata tin wowo manera wowo di hende i un boka ku tabata gaba manshá. Akinan mi ke pa vidente oyentenan komprondé ke dies kachunan aki ta dies paisnan ku awe ta wòrdu konsiderá ku a forma Union Europeo, ku tabata parti di e Reino Imperial Romano. Pero na aña 486 e imperio ta splits pasobra e kachunan òf e reinan di e nashonnan ei ta rebeldiá kontra e reino. Nan no kere keda mas den e reino. Sinembargo, e kachu chikí ku lanta ta bira un otro rei, pero ku ta dje reino mes. Anto e imperio ta split den e paisnan di Europa ku tabata afiliá den su reinado. Oke. I e ora ei e kachu chikí i komo un rei ku lo lanta meimei di e otro reinan kual ta e sistema obispado òf awe yamá papal ku ta haña outoridat di emperador romano Jusiniano na aña 527 pa aña 533 komo rei di estado i tambe kabes di iglesianan, ku Dios a permití e outoridat ei duna na dje. Dikon mi ta bisa Dios a permití? Pasobra no ta Dios ta outoris'el ei, sino manera nos a mira, el a haña su outoridat dor di e dragon. Pero dor ku Dios ta Todopoderoso, tin kos ku e ta laga pasa, tin kos ku e no ta laga pasa. P'esei mi ta bisa, e ta permití. Anto ora e Revelashon diestres, sinku te shete ta bisa, I a wòrdu duná na dje un boka ku tabata papia palabranan arogante i blasfemia, i outoridat a wòrdu duná na dje 42 luna largu, kual ta 1260 aña, a wòrdu duná na dje, i el a habri su boka pa blasfemá Dios, pa blasfemá su nòmber i su tabernakel, esta, esnan ku ta biba den shelu. Vidente oyentenan, ta permití, Dios ta permití esaki. El a wòrdu permití pa hasi guera tambe ku e santunan i pa vense nan den e 1260 aña, kual ta wòrdu yamá Era Skur, i outoridatnan riba tur tribu, puebel, lenga, nashon a wòrdu duná na dje. Mi no sa kiko lo bo por komentá pa e videntenan komprendé ku tin kos ku Dios ta permití, pero no ta e a outoris'é. Outoris'é, korekto. Anto, na mi bisa, mi tin dos versíkulo. Mi ku e djis e promé pa pa nos por wak e motibu dikon Dios ta Òf, un di e motibunan ku Dios ta permití, si nos wak den Jeremias dos, versíkulo diesnuebe, Jeremias dos, diesnuebe ta bisa, Bo mes maldat lo koregí bo, i bo apostasía lo reprendé bo. Sabi anto i mira ku ta algu malu i amargo ku bo a bandoná Señor bo Dios, i ku bo no tin temor pa mi, e Señor di ehérsitonan ta deklará. Awor, dikon m'a lesa e versíkulo aki? Pasobra si nos wak, e versíkulo aki ta mustra nos e maldat di nos ta koregí nos. E ta kore nos tras tambe, e ta kue nos na kaminda. Korekto. Anto, si bo wak atrobe den e diferente imperionan aki, ku ora bon ta maldatnan, ku ora bon hende purbando na oprimí otro, purba modo di tuma kontrol. Anto bo wak kada un di e, ai mi e imperionan aki a wòrdu vensé dor di un otro imperio. Eigenlijk pa siña nan kada un un lès, tantu pa e pueblo di Dios ku tabata wòrdu tumá, a mi yama un ratu, den koutiverio dor di kada un di imperionan aki, ta tin lès pa nan, pa nan por mira ta dor ku nos a bandoná Señor, ta p'esei e pueblo a kue, ta p'esei nos ta wòrdu katibu, pero ku otro banda Dios Ke pa e hendenan otro ta. Imperionan ku ta dominá tambe mira ke. Eksaktamente. Anto einan bo ta mira atrobe. Anto mes kos ta pasa pa nos awe. Ki men, e hende ku ta hasi malu, eigelijk Dios ta laga e kosecha di bo maldat mes testifiká na bo ku eigenlijk e kos ku bo ta hasiendo no ta bon. Anto meskos nos por wak por ehèmpel awor aki, ta djis no no ku nos tin ku bai den dje, por ehèmpel e lokual ku a tuma lugar den Hoge Raad ku a skohe por ehèmpel ku tin ku bin kasamentu di hende hòmber ku hende hòmber, hende muhé etsetera na e paisnan den Reino, si nos wak atrobe e me e versíkulo aki ta konta mesun kos, si sa bo bo maldat al final lo kore, kimen e kos ku nos atrobe E ta mustra bunita. E ta mustra ok, esnan ku ta kontento, esnan ku ta na benefisio di dje, natural. Pero atrobe ta bai tin konsekuensia. Enton atrobe e konsekuensia atrobe ora nos ta hañando nos mes den dje, nos tin chèns na kiko? Repentí. Esei Dios ke. Amen. Pa nos repentí bira fo'i nos kaminda. Pero atrobe un hende por skohe keda den nan kaminda. Enton kiba ta wak yori? Babilonia. E rei a keda den su kos kiko a bini? Nan a destruié. A bini otro rei, mesun ku Medio Persia. Despues ku a kambia Siro a bini otronan, nan no kier a bini un otro, un Gresia. Ke men, kiko bo ta mira? Kada unu nan pikánan al final tabata koregí nan. Amen. Anto te kada kana yega na Imperio Romano. Tur ki nos ta mira atrobe? Por ehèmpel den Lamentashon tres, versíkulo kuarenta pa 44 ta mustra nos ku si no ta Dios ta permití tantu e bon komo e malu. Ke men, tur kos ku Dios permití tin un benefisio al final pa asta e hende ku a hasi e maldat. Anto e benefisio ta ken e tin chèns di repentí i bira. Anto den ku e Dios ta traha? Pa salba hende, salba nos. Amèn. Ta p'esei el a laga e e imperio den e 1260 aña asta vense e santunan tambe, esta esnan ku ta na su banda. Ta tin kaminda masha hopi a muri, pero e ta bisa nan, No preokupá, ta mi ta resurekshon i bida. E ta fásil p'e no. Amèn. No ta difísil. Pa nos un hende muri awor aki, ta yora nos por yora, pero maginá bo hende ku tin poder pa lanta, e ta djis bisa, manera el a bisa Lázaro, Sali pafó. Nos por kita sali pafó te mañan, pero e si sa ku ora bis'é, Lázaro, bini pafó. Manera pida plachi ku boisi ta mustra ki kuantu sufrimentu eigenlijk e e esnan berdadero kristian dje tempu a pasa, pero a yega un kaminda tambe ku Dios a par'é un ratu, stòp e, ta p'esei e ta wòrdu hañá un herida ku ku ta un gòlpi di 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 Fransia i mi a mira un di su kabesnan komo si fuera esaki a wòrdu heridá pa muri. Ta parse manera su poder a kaba, pero su herida fatal ta wòrdu kurá bèk i henter tera a keda asombrá i sigui tras dje bestia. E ta haña su rekonosementu bèk serka Mussolini. Akinan nos ta mira e Tratado di Letran na febrüari 1929 komo rei awó di Vatikano. i ta keda komo kabes di iglesianan awendia, komandando komo kabes di tur reinan i religionnan na mundu, di akuerdo ku Revelashon 17, unu te tres. I un di e shete angelnan ku tabata tin e shete kòmchinan a bin papia ku mi, bisando, Bin akinan, i lo mi mustra bo e huisio di e gran prostituta ku ta sinta riba tur hopi awanan, ku kende e reinan di tera a kometé aktonan di inmoralidat, i esnan ku ta biba riba tera a bira burachi, fuma di e biña di su inmoralidat. I el a hiba mi den spiritu den un desierto i mi a mira un muhé sintá riba un bestia koló skarlata, yen di nòmbernan di blasfemia, i tabata tin shete kabes i dies kachu. Ate ta presentá mesun kos awor, pero solamente awor ku un muhé, símbolo di iglesia. Anto den den Revelashon diesshete sinku e ta bisa. E ta mama, ya, di tur e muhénan di mal bida, pero na dieshete diesinku e ta bisa, E awanan ku bo a mira kaminda e prostituta òf e muhé, e iglesia mama, ta sintá, ta pueblonan, multitut i nashonnan i lenganan. Komo vicaris Filii Dei, ku ta nifikashon amplio di loke nos ta mira kinan aki. komo representashon òf na lugá di Hesus. Esei ta nifiká, e ta nifiká vikario ta supstituí Hesus, ya, e Yu di Dios, òf anto esei ta blasfemia. Pasobra e palabra blasfemia ta nifiká tuma lugá di Dios. Anto nos ta mira tambe ke tin un otro nòmber, un otro nòmber kual ta Dux Cleri, ku ta nifiká kabes òf captain di tur klero. Klero ta saserdosio, etsetera, pastornan. Anto ku bo konte tambe e ta sali e mesun 666. Pero mi tin unu ku nos no but'el akinanan pa bo vidente oyentenan, ta Lud Ludovikus, ku ta nifiká, e ta sali e mes 666, ku ta nifiká vikario òf representashon di korte. Bo ta haña esei abou einan si ve. Kemen e ta representá korte tambe. Komo Vicarius Filii Dei e ta representashon di e Yu di Dios, kual e diestres ta bisa nos e ta blasfemá kontra loke ta den shelu. Anto ata sabiduria aki laga esun ku tin komprendementu kalkulá e number di e bestia, pasobra e ta number di un hende i e number ta 666. Ku nos ta mira e plachi Vicaris kual ta supstituí òf na lugá di Yu di Dios. Akinan nos ke para ketu un ratu pasobra ora Hesus tabata bai, ken el a laga tras komo e supstitushon di dje? E di, Lo mi manda e Spiritu Santu. E lo mi manda komo gran konsolador. Sinembargo, Dios ta permití si e representante di tera aki, di akuerdo ku Segundo Tesalonisense dos, tres i kuater. E ta bisa, No laga ningun hende gaña boso di ningun manera, pasobra e dia ei lo no bin promé ku kaimentu for di fe yega i e hòmber di piká keda manifestá, e yu di perdishon, kende ta oponé i ta halsa su mes riba tur loke ta wòrdu yamá Dios òf Obheto di adorashon. Asina e ke ta tuma asiento den tèmpel di Dios, proklamando su mes komo Dios. Vidente oyentenan, mi ta kere ku Chofi tambe tin algun kosnan di splika bo den e parti aki. Sí, anto, si nos, si nos wak, nan mi bisa for di na e parti kaminda nos a lesa en kuanto e di herida mortal ku el a haña. Anto nan bisa, mi ta mira, nos a lesa awor ata e Jeremias dos, versíkulo diesnuebe ku ta bisa bo ku bo piká lo koregí bo, bo apostasia lo reprendé bo. Nan bisa esei eigenlijk ta e meta. Pero si nos wak, ounke ku E den e kas aki papiando di e sistema papado aki, e iglesia aki, ku a kai den apostasia, ku a bandoná e kaminda, apesar ku nan a den tur e problemanan ei, su maldat mes a korigié, el a wòrdu repre, tòg e no a kambia, e no a Arepentí. Anto, kon nos ta wak eso? Ta bisa bo den Revelashon diestres. E ta bisa bo ku en bes ku el a mira omo mas faya ta dor ku mas i tal i tal kos, ta p'esei maña mi. Maña herida mortal. Maña herida mortal. I no, awor ke men mi ta bai hasi mi bèst awor pa nunka mas maña herida mortal. Ke men e ke ta pió ku lokual ke tabata ta promé. Amen. Anto, ki nos ta wak? Nos ta wak por ehèmpel den den Revelashon dos, vèrsikulo. 20, eigenlijk den Revelashon 9 tambe 20 21, e ta bisa bo por ehèmpel ku apesar kende nan a risibí tur e plaganan, e ta bisa bo nan no kier arepentí. Pero den Revelashon 2, 20 ta papia ku bo di Jezabel. Ke ora bo wak, Jezabel ta un muhé di bida ku ta ekivalente na prostituta, kual nos ta bai nos ta bai pasa den dje un bes aki den Revelashon 17. Anto wak ke ta bisa nos aki? E ta bisa nos den versíkulo. 21, e ta bisa bo, Mi a dun'é tempu pa arepentí. Ora bon, Dios den su miserikòrdia, pa nos no pensa ku. Hopi bon, Job. Ah, ah no, Dios ta bisa e nan nan problema. No, Dios ke pa e repentí, pero e ta bisa bo, e, i e no kier repentí di su inmoralidat. Ke mende, maske Dios hasi su máksimo esfuerso p'e por bira, su eskoho tabata ta, Mi no ke. Anto, ki nos ta mira atrobe? Manera, por ehèmpel, nos ta wak e Ludovicus, nos ta wak e, ku yama esun? De Lux, Dux, Dux Dux Kleury. Por ehèmpel, no kada un di e, nos wak atrobe, manera mi a bisa, nifikashon di nòmber. Pasobra si bo wak esun ta mustra bo ke ta e kabes di kleronan, Esun ta bisa bo kabes di korte ke mete e tin e parti di komo hues, pero atrobe e tin e parti tambe ku e ta e rei di reinan. E ta representá e rei di reinan na Oke, tera. anto ke esei ta nifiká? Ora bo wak den Isaías 33, 22, pa nos por wak kon ku nan bisa kon nan bisa kon erg e kos aki ta. Pasobra den Isaías 33, 22 ta bisa nos, Pasobra Señor ta nos hues. Amen. Unu. E ta bisa bo, Señor ta nos Dunadó di Lei. Dos. Amen. Antes bisa bo, Señor ta nos Rei. Ken ki bo ta mira? E hòmber aki destiná di perdishon, manera Dos Tesalonisenses dos ta bisa bo, e ke tuma tur e ròlnan di Kristu over. Esei ta blasfemia. Korekto. Ke men di, en bes ku Kristu ta bisa, Aktami aki, sigui mi, e ta bisa Kristu, Hala un banda, ami ta aki, bosnan sigui ami. Anto si ta e trampa ku nos ta den. Anto einan atrobe Dios ke hala kiko atenshon di kada persona, no solamente kreyente i no kreyente, kada un persona Dios yama ta pa sali for di e sistema babiloniko. No permití engaño dirigí bo bida, paso si bo laga engaño dirigí bo mente, gara na pensamentunan ku ta in kontrario di Palabra di Dios, siguramente nos ta wòrdu sklavisá i al final risibí e marka di e bestia. Anto nos ta danki Jofi, anto e ora ei Nos tin di komprondé ku asta tin un katedral di dragon, ke men, na na Gresia. Nan ta yam'é katedral di dragon. Ya. Anto e ora ei, ban wak Revelashon 12, nuebe. E ta bisa, E gran dragon a wòrdu tirá abou, e kolebra bieu di antigwidat, kende ta wòrdu yamá Diabel i Satanas. Wak kuantu, wak kuantu nòmber Manera Joffrey bisa pa deskribí e karakterístikanan di e enemigu, ku no ku ta enemigu di Dios i enemigu di hende, kende ta gañando henter mundu. El a wòrdu tirá abou riba tera i su angelnan a wòrdu tirá abou huntu kuné. Anto el a lastra un terser parti di angelnan bin abou kuné, di akuerdo ku Revelashon 12, kuater. Anto e ora ei nos tin di komprondé, vidente oyentenan, ku nos tin mester di un respaldo di nos Señor Jesucristo pasobra nos ku nos forsa no por bring'el. Mi ta kere nos ta nos ta wanta te akinanan i bai den un pausa, anto ora nos bini bèk nos lo sigui deskribí e karakterístikanan ku e E ta e ta manifestá riba tera. Nos lo bai den un pausa i ora nos ta bèk nos lo sigui den e programa pa ke pa kaba di splika bo totalmente asina ku bo tambe por ta prepará. Pues nos lo bai den un pausa i dis nos ta bèk den bo programa Diálogo Universal. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Pan p'e kambio, promé ku talar problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na 6 8 10 5 28. òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Juli special? No no no! Super special! Un dieta balansá! Gala salada, fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling prome ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis 81 3 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Bo salud ta den bo man, cuid'é pa bo no tin cu lamenta. Centro di Guia y Bida Saludabel ta un centro cu ta duna tratamentonan natural pa hendenan cu tin problema cu salud, manera cancer, mal circulacion, artritis, dolor di wesu, diabetes y tambe presion alto. Kon nos ta duna nos tratamentunan? Nos ta hasi uso di yerbanan medisinal, hopi awa i tambe suplimentunan natural. Pa mas informashon i sita, yama nos na Sentro di Guia i Bida Saludabel na sinku 28 seis ocho sero kuater òf email nos na kbsnatural at hotmail dòt kòm. Sentro di Guia i Bida Saludabel t'e solushon pa bo problema di salú. Stop di kibra bo kabes ku printmentu ku printer ku ink. Kòrsou, spesialmente Brievengat Festa, online printing and more. Afir, atri, pretu ku blanku, di koló, tur dos banda tambe ta posibel. Pas foto, business card, riba un kopi, flené, pen, tambe riba un pechi. Festa, online printing and more. Yama nos! Òf app nos, sinku 23 97 43. Delivery tambe ta posibel. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, Kultura i herensia optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i E Eskritor Edward Janga. Yama òf app seis seis 43 sinku seis tres. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un 18, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal. Sí, vidente oyentenan, nos ta bek den bo programa Diálogo Universal. Den e tema djawe, Konosementu i komprendementu di loke ta wòrdu yamá katedral. Nos ta kontentu ku. Den e momentonan aki bo ta siguiendo y e ultimo parti aki nos lo bay drenta den dje, pero sin embargo nos ke bisa bo manera semper cu si bo ke haci un propaganda den e programa bo por yama e number seis 94 85 02 cu si bo tin un negocio chikito bo ke pasa un pida propaganda den Dialogo Universal bel e number ey lo bo comprende y si bo ke algun dje temanan riba un step kuater te sinku, anto bo ta koperá ku un un finansha chikitu pa sosten di e programa, pero bo mester por yama seis 94 85 02. I nos a keda kaminda ku e dragon a lastra ku su rabu un terser parti di e streanan di Revelashon 12, kuater, i a tira nan riba tera. I e dragon mes a bai para dilanti dje muhé ku tabata serka di duna lus, pa asina ku e duna lus e devorá e yu. Esaki ta e símbolo di Hesus ku mester a nanse, pasobra e kier a lanta su trono pa goberná. Anto di mes Hesus tabata bini komo e prens di shelu. Anto ora el a para e nan pa devor'é, anke Dios no a permití esei. Anto ora pa nos wak su karakterístikanan manera Chofi a bisa ku kada nòmber tin un nifikashon, tin un karakterístika. Anto nos ta bai wak na shelu, na Isaías dieskuater, versíkulo diestres i dieskuater. Ma abo a bisa den bo kurason ku lo mi subi na shelu i lo mi hasi mi trono, ata ata trono ta bin dilanti, mas altu ku e streanan di Dios. Kemen, Satanas fe den shelu ke ta tin un trono mas altu ku tur e streanan, símbolo di tur e angelnan, i lo mi sinta riba e seru di asamblea na e partinan mas retirá di nòrt, i lo mi subi mas altu. Awor e ta pasa e angelnan ku e alturanan i e nubianan, i lo mi hasi mi mes meskos, equal, igual, ku e Altísimo. Ta p'esei e ta blasfemá riba tera. Pasobra e ke ta igual ku Altísimo, pero riba tera e ta usa reinan, gobernantenan, saserdotenan. Sin embargo, p'esei katedral ta trono di outoridat, pasobra e ke ta tin outoridat, e ke pa hende por a ador'el mesun kos ku adorashonnan ta wòrdu duná na e Altísimo. Sin embargo, Revelacion diestres, ocho ta bisa, Tur cu ta biba riba tera lo ador'é. Esaki si ta un poco tristu, Jovi. Tur cu ta biba riba tera lo ador'é. Anto awor e a tiba bisa Jovi, ora nan ador'é ta e dragon nan ta adorá. Correcto. E dragon ta simbolo di diabel. Exacto. Su te a duna nan su poder i outoridat. Trono i outoridat. Pero e kos ta ku hopi no sa, Tjofi. Anto danki na e na e programanan aki ku awe tardi tambe nos tin vidente oyentenan ku boso ta komprondé. Tur esnan ku nan nòmber no wòrdu skirbí desde fundashon di mundu den e buki di bida dje Lamchi, kual ta símbolo di Jesucristo, ku a wòrdu matá pa pordon di nos pikánan. P'esei Dios tambe tin un mensahe, sí. Ora bon, e ta gobernando riba tur pueblo, nashon, tribu i lenga. Anto e ora ei Dios a manda un mensahe pa tur tribu, nashon i lenga. Pa bo vidente sa esei, ke men sam sam ku Dios ta permití loke nos a bisa bo. Dios tin un mensahe sam sam paralel ta kore riba tera. E mensahe ta Revelashon dieskuater, seis i shete i tambe Mateo bintikuater, dieskuater. Na Revelashon dieskuater, seis i shete ta bisa, Mi a mira un otro angel ta bula meimei di shelu, símbolo angel akinan di mensahero, kende tabata tin un evangelio eterno pa prediká na esnan ku ta biba riba tera i na tur nashon, tribu, lenga i pueblo. Nos ta mira vidente oyente mesun kos ku Dios a permití e tabata tin outoridat riba tur tribu, lenga i pueblo i nashon. Awor Dios ta manda un mensahe pa tur nashon, tribu, lenga i pueblo. El a bisa na bos altu, Teme Dios, duna rèspèt na Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega. Adorá esun ku a traha shelu, tera i laman i fuentenan di awa, esta, no adorá e dragon. Pero awor ratu nos a lesa ku henter mundu ta adorand'é. Pero abo tin oportunidat, vidente oyentenan, pa stòp di bai su tras. Pasobra ta bisa, henter e mundu a bai su tras. Nan a siguié. I e evangelio aki di Reino lo wòrdu prediká den henter mundu, Mateo 24, 14, komo un testimonio na tur nashon, i e ora ei fin lo yega. Pasobra henter mundu lo wòrdu poné na prueba, di akuerdo ku Revelashon 14, ocho i dies, kual t'e di dos i di tres angel. E promé angel ta un atvertensia na mundu, pero e di dos i e di tres angel ta pa mustra bo ku Babilonia bo tin di kita fe su marka. Laga nos ban resele. Revelashon 14, ocho, I un otro angel, un di dos, a sigui bisando, El a kai! Ate gran Babilonia a kai! Esun ku hasi tur nashon bebe dje biña di pashon di inmoralidat. Nos a mustra be e muhé kual ta símbolo di e iglesia ku ta haña outoridat riba tur nashon, tribu, lenga i reinan. Pero un di tres tambe a sigui el e, bisando na bos altu, Si un hende adorá e bestia i su imágen, i risibí un marka na su frenta òf na su man, e tambe lo bebe di e biña di e furia di Dios, ku ta wòrdu bashá puru den e kòmchi di su rabia. E lo wòrdu tormentá ku kandela suafel den presensia di e angelnan santu i den presensia di e Lamchi. Ata e skoho ku kada un di nos tin. Dikon? Pasobra Revelashon dies ta bisa, Pasobra bo a warda mi mandamentunan pa perseverá, ami tambe lo warda bo di e ora di prueba ku lo bin riba henter mundu pa pone esnan ku ta biba riba tera na prueba. Ke men, nos ta bibando den un era chofi vidente oyentenan. Ku henter e nashon, lenga, pueblo ta bai wòrdu butá na prueba. Ken lo bo sigui adorá? Lo bo bai sigui e bestia? Lo bo sigui e muhé ku ta goberná tur e nashonnan? Òf lo bo sigui ta na banda dje angelnan i e Lamchi? Korekto. Anto nan mi bisa einanan bo ta wak atrobe ta bolbe bisa ora Bijbel bisa Dios ta amor e no ta papiando di un sintimentu un teoria pasobra si Dios ta ken manera ku a wòrdu menshoná paralel ku e enemigu ta buskando pa reuni reinan di henter tera pa por yega na ador'é Entregá na dje, Dios di otro banda a saka un, nan a bisa, un mensahe pa liberashon. Bo dikon ta un mensahe? Pasobra si nos wak, nos komo ser humano ta move a base informashon. Amèn. Ke men, depende ki informashon bo aseptá den momento ta disidí ki akshon bo ta bai tuma. Awor, pa bo por ta kanando un kaminda robes, pa bo por ta siguiendo Babilonia ta nifiká bo ta aseptando òf bo a wòrdu engañá ku un informashon inkorekto, es un mentira. Ken pa Dios por skapa abo, pa Dios por skapa ami, pa Dios por skapa nos, ke mester duna un informashon ku tin e poder pa por ranka nos atraves Spiritu Santu saka. Ta p'esei bo wak Revelashon 14 ora ei ta bai duna e solushon p'e problemátiko. Kual ta un otro informashon ku esun ku kere ki Beibel ta bisa? Juan ocho 32, Lo bo konosé e bèrdat, i e bèrdat lo hasi bo liber. Ta un echo e kos, i ta e kos no ta un teoria. Hopi biaha nos ta bisa, Amen. Ah, ah no, e bèrdat ta hasi bo liber. Ta un echo den bo mente, bo mester haña libertat si bo kere e bèrdat, si bo entregá bo mes na e bèrdat. Anto ki bo ta mira ori? Ori Juan, sorry, Revelashon 14 ta bini den shete, ocho, nuebe, dies. Por ehèmpel, Mi ta djis ku e un ratu shete, ok? Pa pa nos por, mi ta les'é, na e bisa mi ta les'é hasi un tiki mas fásil, mi ta kibra e informashon tiki mas. E versíkulo òf e informashon ta bira pa nos, ta bisa ora ei, I el a bisa na bos altu, Odia tur kaminda malu, odia tur pensamentu malu i reflehá karakter di Dios, pasobra e ora ku Dios tin ku Ora di Dios su huisio òf e ora ku Dios lo pone tur echonan trese nan dilanti. a yega. Anto ke ta sigui bisa ora ei? Na lugá di adorá, kiko ta adorashon? Adorashon ta entrega, sometensia. Bo wak ora un hende ta adorá, ke ta hasi? Na un poder. Buig, na un poder. Ke men ki mi ta hasi? Mi ta humiyá mi mes pa pone un otro mi dilanti. Ke men, pa bo mira ku òf bo ta humiyá n'e bestia, Òf bo ta humiyá na Dios. Ki Dios ke? Dios ke pa nos humiyá na dje. Ke men, pa bo adorá ta nifiká bo ta djis someté. Ke no pensa ku bo ta bai bisa den bo mente, Ah, mi ta bai adorá diabel, anto e ori ta nifiká. No. Si bo djis someté n'e informashon, e mentira di diabel, bo ta bezig den un forma di adorashon na dje. Anto ki Dios Kaba. ke? Kaba. Ki Dios ke? Yuda nos pa yega n'e berdadero adorashon, pa asina Nos no risibí e marka di e bestia, ni e marka di òf e number di su nòmber. Pero ki nos tin ku risibí? E seyo di Dios. Enton, ki bo ta mira e ora ei? E bunita! Dios a yama un pueblo pa por trese e mensahe aki na kada pueblo, Amèn. nashon, tribu, grandi, chikitu. Pero e informashon aki ta kuminsá ken? N'e pueblo promé. E pueblo tin ku asept'é promé. Amèn. Pasobra mi por trese algu ku no no hasi niun diferensia pa mi. Ke men, Ami tin ku eksperensiá Revelashon dieskuater seis promé den mi bida, kon Dios ta libra mi di maldat kada dia di nobo, kon mi ta vense, pa asina ami por pasa esei over n'e pueblo. Entonces, si ta Dios su yamada na nos kada unu awe. Anto e ora bo ta mira ku Revelashon dieskuater diesdos ta bisa, Ata perseveransia Eksaktamente. di e santunan. Kua ta e santunan? Esnan ku a apartá nan mes for e maldat. I ankra den bèrdat. I sigui e bèrdat. Ku ta warda e mandamentunan di Dios i nan fe ta den Hesus, e Lamchi. Pa falta di konosementu i komprendementu, Beibel ta bisa ku e pueblo ta wòrdu destruí. Sí, Oseas kuater versíkulo seis, tambe Revelashon dos, bintikuater. Ma mi ta bisa boso, e restu ku ta na Tiatira, kendenan no ta tene na e siñansa aki, kende no a konosé e kosnan profundo di Satanas. Anto danki na Dios ku Dios ta revelá nos Jofi den e programa aki ku nos por tresé pa vidente oyentenan por konosé e kosnan profundo di Satanas. Pasobra e ta bisa den Oseas seis, e pueblo kuater seis ta bai pèrdí pa falta di konosementu. Manera nan ta yama nan, mi no ta pone ningun otro karga riba boso. Solamente mi pueblo ta wòrdu destruí pa falta di konosementu. Pasobra bo ta rechasá konosementu, nèt loke bo a bisa Jofi, si nos rechasá e bèrdat, e ora nos ta bai na Jeremias dos diesnuebe ku bo di, kada ken ta ta e maldat mes lo korigí bo. Pero bo tin di aseptá si. Ami tambe lo rechasá bo. Di ta mi saserdote, komo ku bo lubida mi lei di bo Dios, ami tambe lo lubida bo yunan, pa finalmente esnan obedesido na e mandamentunan por ta salbá ora Kristu bin a establesé su trono. Anto e parti ku mi haña bunita di e nèt e versíkulo ku nos a kaba di wak awor ei, e Oseas kuater seis, e ta bisa bo ku mi pueblo ta bai pèrdí pa falta di konosementu. Anto hopi yama mi pensa, ya, mi por yuda, ami haña e konosementu, pero si bo wak e ta bisa despues, pasobra bo a rechasá, ke men, dor di rechaso ta p'esei bo no tin e konosementu. Ke men, niun hende lo no, Romano uno ta bisa, segun mi ta versíkulo binti adelante bisa bo, ningun hende lo no tin èksküs. Amèn. Pasobra Dios a prove tur forma pa kada hende por yega na risibí e bèrdat. Bo ta keda na abo ku bo ta bisa, No, e hende ei mi no ta gust'é paso su kabei ta straño, su kabes ta straño, o no, mi sa nan ta kere den kiko. Anto abo ta skohe esei, anto resultado di bo eskohe atrobe ta bai hiba bo tambe na un kaminda. Anto kiko Dios ke? Dios ta trobe ke skapa nos. Kual p'esei el a hasi? Duna tur lokual e tin pa atraves di dje nos por wòrdu salbá. Ta p'esei e título Konosementu i Komprendimentu di loke ta wòrdu yamá katedral, trono, ya, di outoridat. Pero e trono eterno di outoridat ta ora Kristu bin establesé su trono, Revelashon 11, versíkulo 15, i tambe Revelashon 15, 2 te ku 4. E di shete angel a toka i a zona bosnan duru den shelu bisando, E reino di mundu a bira e reino di nos Señor. Manera nos a splika, p'esei Hesus a bisa, E prens di e mundu ta bin. Pero ora Hesus a lanta for e morto, el a bisa, Tur poder ta duná na mi, o Rei, tantu na tera komo na shelu. Pero e tin di kaba e trabou. Pa sne por claim e lokual ku el a hasi for di komienso. Korekto. Pasobra ora el a lanta ta ta Mateo 28, 18, e ta bisa, Tur poder ta duná na mi, tantu na tera komo na shelu. Pero e mester kaba, anto e ta bisa, E reino di mundu a bira reino di nos Señor i di su Cristo. N'e di shete trompèt. N'e di shete trompèt. I lo reina pa semper i semper. I mi a mira loke tabata parse un laman di glas mesklá ku kandela, i esnan ku a sali viktorioso, vidente oyentenan skucha bon si. Esnan ka sali viktorioso riba e bestia, kual ta e reino, i riba su imágen, i riba e number di su nòmber ku nos a splika bo tur e nòmbernan komo outoridat ke tin riba e tera aki, pará riba laman di glas ku arpanan ku Dios a duna nan, pasobra nan a sali viktorioso riba e bestia, i nan a kanta un kantika. Di Moises, e sirbidó di Dios, i kantika dje lamchi, bisando, Grandi i maraviyoso bo obranan ta, o Señor Dios Todopoderoso! Hustu i berdadero bo kamindanan ta, abo Rei di e nashonnan. Ken lo no teme, o Señor, bo nòmber i glorifiká bo nòmber? Pasobra abo so ta santu, pasobra tur e nashonnan lo bin adorá bo dilanti, pasobra bo obranan ta hustu i nan a wòrdu revelá. Awe tardi nos tambe a trese esei na konosementu di tur vidente oyentenan pa mira ku enemigo a traha katedral, trono di trono di outoridat. Pero tin un outoridat riba tur outoridat ku lo bai establesé su reino. Abo vidente oyentenan ke ta den e reino ei? Mi no sa ku Jofi ku e bai na serada aki bisa algun kos. Sí, nan a bisa pa nos sera. Mi ta kere tòg ta e último versíkulo ku nos lesa den Revelashon 15:4. Mi ta kere e ta asina bunita, anto mi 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 ta djis, si permití mi ta djis les'é atrobe. E ta bisa, Ken lo no teme, o Señor, i glorifiká bo nòmber? Pasobra abo so ta santu, pasobra tur nashonnan lo bin i adorá bo dilanti, pasobra bo obranan hustu a wòrdu revelá. Ke men, e obra hustunan di Dios a wòrdu hasi konosí na nos. Ke men, tur hende por a mira evidensia ku bondat semper ta bon i ku maldat semper ta malu, ku esun ku keda den maldat semper lo tin kaos. Kòrda bon, e mundu Lo aki. karga e konsekuensia. I lo karga e konsekuensia natural. E mundu ku nos ta biba aki ta un mundu di kaos tras di kaos. Kual ta kiko? Resultado di piká. Resultado di bisa, Señor, mi no ke sigui bo, mi ke sigui mi propio konseho. Esei ta e mundu ku nos ta den dje. Amen. Ke men kada un di nos por mira konsekuensia di maldat riba kara di tera. Ke men e hendenan ku yega na skohe bisa, Señor, abo so ta santu. Bo obranan ta bon, bo obranan ta perfekto, bo obranan hustu awor revelá, ta no un teoria, evidensianan ta tin ku nan ta mira si oit un tempu un hende lo bira for di e kaminda di Dios, te mesun kos lo tuma lugá atrobe. Ta p'esei tur hende ta bisa, Abo i abo so, Señor. Enton ojalá nos kada un por bisa, Señor, abo i abo so, bo kaminda ta esun bon, abo ta esun santu, Bo palabra ta esun bèrdat, e nos tin ku sigui. I si nos kada un skohe awe pa determiná den nos mente pa sigui e Palabra di Dios, Siguramente nos lo risibí e benefisionan di dje i nos lo haña poder riba kada pensamentu, kada debilidat i piká den nos kada un su bida. Masha danki ruman Jovi i danki tambe na videntenan ku a sigui e programa awe tardi. Nos ta hopi kontentu i nos sa ku bo haña hopi informashon, pero bo tin di tuma desishon si den bo bida na kua banda lo bo ke ta pará ora Hesus di establesé su trono i no sigui tras dje trono dje bestia, pasobra e bestia lo karga su konsekuensianan i esnan ku siguié tambe lo karga konsekuensia. Ojalá awe tardi abo lo ta na banda di e Lamchi ku su angelnan. Esei ta nos gran deseo. Nos lo bai sera ku un oracion. Nos ke pa bo kompañá nos. Amoroso Dios, Tata Eterno, danki un bia mas pa e privilegio ku bo a usa nos komo un instrumento di bo Spiritu Santu pa papia ku tur esnan ku lo mira e programa aki i ku nan tambe por tuma e desishon pa bisa nan tambe ke ta huntu ku e Lamchi i su angelnan ora e tuma e trono, e trono ku lo e goberná pa tur eternidat. Danki un bia mas pa e programa awe tardi i danki pa tur loke bo a hasi pa kada un ku mir'el tambe por rekonosé bo komo Dios berdadero i asina ku ora bo manifestá den nubenan di shelu tantu nos ku hasi e trabou komo nan ku a mira i a kere por haña grasia pa biba ku bo pa tur eternidat. Ta nos petishon i orashon, huntu ku pordon di nos faltanan, den e dushi i presioso nòmber di bo ungénito Yu, nos Señor Jesucristo. Amèn. Aleluya! Un felis atardi i te otro siman ku poder di Dios den boso programa Diálogo Universal. Chao! Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Sentro di Guia i Bida Saludabel ta un sentro ku ta duna tratamentunan natural pa hendenan ku tin problema ku salú, manera kanser, mal sirkulashon, artritis, doló di wesu, diabetes i tambe preshon altu. Kon nos ta duna nos tratamentunan? Nos ta hasi uso di yerbanan medisinal, hopi awa i tambe suplimentunan natural. Pa mas informashon i sita, yama nos na Sentro di Guia i Bida Saludabel na sinku 28 68 04 òf email nos na kbsnatural at hotmail dòt kòm. Sentro di Guia i Bida Saludabel t'e solushon pa bo problema di salú. Pan p'e kambio, promé ku talar problema ku preshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, Ring òf app. Na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Juli special? No no no! Super special! Un dieta balansá! Gala salada, fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling prome ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Bo salud ta den bo man, cuid'é pa bo no tin cu lamenta. Stop di kibra bo cabes cu printmento, cu printer, cu ink. Kòrsou, specialmente Brievengat, Vestra, online printing and more. A4, A3, preto cu blanco, di color, tur dos banda tambe ta posibel. Pas foto, business card, riba un copy, flené, pen, tambe riba un pechi. Vestra, online printing and more. Yama nos of app nos 5 23 97 43. Delivery. tambe ta posibel. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app 66 43 563. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá.